Tassa ameraangatta taama kukkaangatsigu paasusarpaat ammartugut. Maniitsumi Røde Korsip immikkoortortaqarfiata atornikuerniarfianiippugut. Tamaani naapipparput Margrethe Møller Overskov. Taanna 71-inik ukioqarpoq, soraarninngornikuuvoq, piumassutsiminillu atornikuerniarfimmi pisiniartitsisuulluni. Aap, soraarninngunngikkallaarama ukiorpassuit KNI KGH-mi suleriarlunga ukiut 30 sinnerlugit. Taava kingusinnerusukkut privatit allaffiini assigiinngitsuni sulisarpunga. Naggataagut ukiut qulingiluangajaat napparsimavimmi nakorsanut oqalutsitut atuunnikuuvunga soraarninngornissama tungaanut. Tamaani aamma naapipparput Kunuunnguaq Olsen, Maniitsumi Røde Korsip immikkoortortaqarfiata siulittaasua. Immikkoortortaqarfiup aallartinnera imatut oqaluttuaraa. 2002-mi maajimi aggersaagatta aallarniutaasumik ataatsimeersuarnissamut, kisianni takkuttut ikippallaarmata aammalooqqikkatta taava iluatsippoq 29. maj 2002 tassani Kalaallit Røde Korsiata Maniitsumi immikkoortortaa pilersipparput. Margrethe ukiut sisamat atornikuerniarfimmi sulivoq. Pisiniartitsisuunini akissarsiaqaatiginngilaa. Kajumissutsimi sulisuuvunga, akissarsiaqanngilagut. Kajumissutsitsinni sulisarpugut. Aappaqarpunga taanna aallaqqalaarami massakkut. Tikeqqikkuni sulileqqissaaq. Nuannaralugu nuannersorujussuuvoq suliffigalugu, kajummigalugulu. Atornikuerniarfik ammarpoq, napparsimavimmi inissisimasoq, utoqqaat paarisariaqartut uninngaviata atorunnaarnerata kingorna. Neriusaa atulermat taava tappikaniittoq atorunnaarami. Taava atorsinnaariaratta. Tassani ammarpoq apriilip aallaqqaataani 2009. Taavalu 2015-imi aamma anisussaareerluta nalunnginnatsigu tappikanngaanniit taava anivugut, kisiannili massakkut inissisimavoq meeqqerivikkumi kommunip, Qeqqata Kommuniata ajunngisaaruteqarneratigut maani inissaqarluta. Atornikuerniarfik Maniitsup illoqarfiata qeqqaniippoq. Katersortarfiup akerpiaani inissisimalluni. Pisiniarfiulli inissisimanera taamak iluartiginikuujuaannanngilaq. Illoqarfiup qiterpasissuaniippugut iluartorujussuuvoq. Meeqqerivikkut, vuggestuekkut illutoqqat kommunip ajunngisaarutigalugit atortitai. Oqaluffitoqqat katersortarfiullu qulaatungaaniippugut. Illoqarfiup qiterpasissorujussuaniilluta iluartorujussuuvoq. Soorlu allamiinnerugallarami, soorlu kingullermi maanga nuunngikkallarami napparsimaviup iniutaani pikani ineqarnikuusimapput. Kisianni maanga nuukkami inittorlutillu periarfissagissaartorujussuanngorlutik. Pisiniarfik aalajangersimasunik ammasarfeqarpoq. Sapaatip akunneranut marloriarlutik ammatittarparput aalajangersimasumik. Pingasunngornermi marlunniit tallimanut, tallimanngornermi ataatsiniit tallimanut. Taavalu taassuma saniatigut qaammat aallartikkaangat arfininngorneq siulleq aqqanerniit ataatsinut. Piumassutsiminnik pisiniarfimmi sulisut saniatigut pisariaqartitsinermi ikiuuttartunik aamma peqartarpoq. Aalajangersimasuulluta marluuvugut, kisianni taassuma saniatigut siulersuisut ilaanniittut ikiuuttartorujussuupput, soorlu oqimaatsulerissagaangatta, poortuissagaangatta. Ilaatigut aamma nunaqarfiit nassittaratsigit peqarpallaaleraangatta. Soorlu taamaaliuleraangatta bestyrelsi ilaanniittut ikiuutillaqqissorujussuupput. Amigaatigaagut kajumissutsiminnik ikiuussinnaasut. Pinerit tamaasaanngikkaluartoq. aammalu piffissanaanngikkaluarlugu assut qujanassapput. Kajumissutsiminnik sulineq akissarsiaqaataanngilaq, kisianni una suliniuterput inoqatinut ikiuinermut attuumassuteqarami taannartaa nammineq inuup aalajangertussaagamiuk qanoq tassunga pulassanerluni kisianni amigaatigeqaagut. Una qanittunnguakkut iluatikkutaq atuagaassivik. Naa, tassami. Igitassaagaluaq iluatigigatsigu ikkussuutitillugu. Imaallaat atuakkat iluamik inissaqalerlutik. Iluaq ajornaq. Piffissap annertunerpaartaani sulisut marluinnaannartik naammaginartikkaluarlugu, kisianni piumassutsiminnik sulerusutut pisariaqalersinnaasarmata, sulerusussinnaasunik saaffiginnittoqartarnera annertunerusinnaagaluartoq eqqaaneqarpoq. Nammineq inuttut ujaasinerulluta ima nassaartarpugut. Nammineq saaffiginnillutik akuttusoorujussuusarput saaffiginnittut uangaluunniit naammattuinikuunngilanga. Kisianni piukkunnartunik apersuillattaartarpugut nalunngilluakkatsinnik. Ja, ajornakusuulaartorujussuuvoq nassaarniarneq. Marluulluta, marluujuaannarluta naammattoorujussuuvoq. Kisianni pissamaateqarluni iluarunaqaaq. Nalunngisatsinni naapitigaangatta oqaloqatiginnilaarlutalu kajumissaarerusaartarpugut. Røde Korsip Maniitsumi immikkoortortaa aamma atornikuurniarfimmisulli inuttassaqarniarnikkut unammillernartumik inisseqqasinnaasarpoq. Ilaasortaqarniarneq paasilikka naapertorlugu peqatigiiffittut allarpassuartulli aamma unammillernartuuvoq. Qanoq oqassaanga. Taakkuinnaanerusut, aalajaatsut taakkuusarput ilaasortaasut. Kisianni naammatsittarpugut, tassa aalajangersagaqarami malittarisassaqaratta siulersuisunut ilaasortaqassiussanersut taava. Siornatigut imaattarnikuuvoq amikkittorusinnaasarluta taava immikkut ittumik ataatsimeersuartariaqarluta. Ilaasortaaneq, ilaasortaarusuttunik amigaateqarpugut. Ilaasortaaneq ukiumut inummut ataatsimut 125 kroneqarpoq. Inoqutigiinnut 190 kroner. Suliffeqarfiillu kajumissagaluaruni aamma tapersersorsinnaavaatigut ukiumut 1000 kroner. Atornikuurniarfiullu pisiassaataanut saariarta. Tassa tunissutaannaavinnik pigisaqaratta. Inuit atorunnaakkatik atisaanerusut kamippaat. Annikitsunnguamillu atortut soorlu igaffimmiutakujuit. Atorunnaakkatik tunniuttarpaat. Taava uagut tigugaangatsigit misissorlugit. Ajornerit immikkoortiterlugit igittussanngorlugit. Taava errorsimasariaqarput. Errorsimanngitsut tigujumanngillat, errorsiveqannginnatta maani. Misissoriarlugit pitsaanersaat nivinngaassuuttarpagut, ajorsorisagut siittartuiarnikullu igitassanngortittarpagut. Ilaanni amerlisuisartorujussuuvugut ulikkaarpallaalerluta. Taamaaligaangatta karsinut poortuisarpugut. Nunaqarfitsinnullu iluaqutissanngorlugit nassiussuullugit. Aamma soorlu aamakku Tiitorfiit, kruusit, igaffimmi atortukujuit tigusinnaasarpagut. Kisianni pequtinut tamakkununnga annertuunut inissaqartitsinngilagut. Meeqqanut akunnattunut soorlu angissutsit 8 til 14 år ajornartorujussuusarput taakku, meeqqat taamaattigisut nunguttarunaramikku atisatik. Taava meeqqat mikisut atisaararpassuarnik aamma tunisittarpugut. Pisiassallu ilaat allaninngaaq pisiariumaneqarnerusarput. Meeqqat naalungiarsuilluunniit meeqqalluunniit mikisut atisaqarluaraangat uitsatigineqartartorujussuupput. Aamma pissutigalugu amerlivallaalertarami taamaattumik pigissagut. Taava puussiaq ulikkaarlugu 25 kronerinaqalertarami. Taamaammat soorlu naalungiarsuutitaartut assut atorluartarpaat. Taava taassuma saniatigut tassa inuit pisiniat fast tassami aalajangersimasorujussuanngortarpugut nanisisut. Aamma tunisittaaratta nutaarsuit akiiluunniit peerneqanngitsut iluatinnartorpassuit. Assigiinngillat arnat aamma atisaat kusanartut, iluartut, tamaasa uitsatigisarpaat. Allaat oqartarput pisiniarfimmiluunniit piginneruvusi. Atornikuerniarfiup nioqqutissaataa tunissutaanerusarput. Kikkulli uku taamatut tuniseruslutik orniguttartut? Annertunerusumik immaqa soorlu assersuutigalugu aappariit meeraalli maani suliartornikut. Aasami ilaanni allamik aallarlutik suliartukaalerlutik, pigisaminik tassami kasiiliisarput maanngaassorlugillu. Taanna erseqqissorujussuusarpoq iluartartorujorujussuuvoq. Aamma una oqaluttuarilaassavara, ukiut marlussuit qaangiupput atuarfimminngaanniit første, anden, tredje klassit ilinniartitsisui saaffiginniinnikuugamik meeqqat atoqqiinermik sammisaqartittussaagamikkit pulaartikkusullugit. Taamani akuersaarlugit tamaangakaatippakka klassikkaarlutik maanngakaapput. Piareersarsimalluarpasigillutik tamarmik inequnartorujussuullutik. Apeqqutissatik iPadimut ikkussuusimallugit ilai mikrofoniusalersorlutik apeqqutissatik allattorsimallugit inequnaat tassa klassit arfineq-marluk tulleriissaarlutik maanngakaallutik atuarfimmi sammisaqartitsissutigalugit atisakut annoraaminikut uagut atoqqissinnaasorinngisagut tunniukkatsigit. Taava atoqqiinermut atorsuarsimavaa sissorlugit qiortarlugit nipitissuullugit. Taassuma kingorna malunnartorujussuuvoq angajoqqaat amerlasuut soorlu uittut. Maanngartanngitsut maanngartalerlutik. Meeqqat atuartut ilaat sunniisimallutik. Taavalu pajuttarnikuunngitsut pajuttalerlutik. Tassa assut iluaqutaavoq taanna. Aamma toqusoqareernerup kingorna malunnartarpoq. Ingammik utoqqaat pigisaat ilaqutaasa namminneq atorsinnaanngisatik maanga iluatikkuttarpaat. Taava immikkoortitertarpagut atorsinnaasagut tigullugit. Inuit aallalersut immaqa. Imaluunniit illugisaminnik, inigisaminnik iluarsaasinikut. Soorlu Skavimminnik ulikkaartoorsimagunik iluarsaasinikut kasiiliillutik taava maanngaassuisinnaasarput iluartorujorujussuusarpoq. Tunissuteqarullutik pajukkusuttut Maniitsumi Røde Korsip atornikuerniarfianut ammanerani aggiussisinnaapput. Inuit sungiukkiartoramikku ammaffitsinni aggiussuussisarput. Kisianni aamma ilaqarput kiguna silatitsinnut iliinnarlugit. Kisianni illoqarfiliartuaannarama uanga ataaqqunnerit tamaasa qummut takuniaajuaannarpunga ilisisimasoqaraangat eqqukkiartorlugit. Ajoraluartumik containereqannginnatta soorlu Nuummituut. Eqqartortarnikuugaluarparput suli piviusunngunnginnami. Tassa ammanitsinni aggiussinerusarput. Pisiniarfiup ammanerani aggiussisarnissamut innersuussineq aamma allamik peqquteqarpoq. Ilaanni silami silamut iliinnakkat soorlu siallersumik ajortumeertaramik. Atornikunik tunissuteqartartut amerlassusaat nikerartaraluartut pisiassaatiminnik amigartoortutut misigineq ajorput. Illoqarfimmut naleqqiullugu ila illoqarfik Maniitsoq angisuupilussuunnginnami ajunngeqaaq. Tassani aamma ersertarami tunissutit, ilaanni ulikkaartuulertarpugut. Tamaasa pisiarineq ajoramikkit. Taava ulikkaartoorpallaaleraangatta immikkoortiterisarpugut nunaqarfiillu nassillugit. Soorlu kommuni allaffiata tigusinnaasaa imaluunniit atuarfiup tigusinnaasaa meeqqanut agguaallugit. Naammaginnittunut piumasunut agguaallugit. Ila ajunngeqaaq naammattoorussuupput. Pisiniarfik allatulli kikkunnulluunniit ammavoq. Pisiniartitsisuatali maluginiartagai malillugit aalajangersimasunik pisiniarnerusartoqarpoq. Immaqa annerpaamik meerallit, mikisuutillit, atorluartorujorujussuugaatigut. Aamma inuit aalajangersimasut ilikkaatsisarput, pisiniarfinni pisiassaajunnaartarami qangarnisarpasilaartut, pisiniarfinni nutaaliarpassuit, soorlu utoqqalilersunnut tulluutinngitsut. Taamaammat pisoqalilaartut immaqa puallalaarnikkut tamakku maani pisiniartartorujussuupput. Soorlu aamma angutit piniartuusinnaapput, aalisartuaraasinnaapput, suni sullisikujuusinnaasuni, oqorsaataasinnaasuni iluatsitsiniartarput. Aamma tamakku maani pisiarinissaat killeqartarnermi. Ja. Pilerisaarinerit nittarsaassinerillu eqqarsaatigalugit aalajangersimasumik atorluartakkaminnik pisariaqartillugulu nalunaarutinik saqqummiussisarfeqarput. Facebookimi nittartagaqarpugut. Taava tassuuna nutaarsiassat imaluunniit isumaqatigeeriarluta imaluunniit maani suliaqartut, ulloq taanna akikilliissaagut imaluunniit arlaatigut pisoqassatillugu aamma taanna atortarparput. Aammalu Maniitsumi saqqummertartut Nipi Avis taanna aqqutigalugu soorlu juullilernerani ikiorsiissutinut tunngatillugu aamma tassuuna saqqummiisinnaasarpugut. Ataatsimeersuarnissamut tunngasut assigiinngitsutigut saqqummersinnaasarpugut. Akiligassat matuneqareeraangata aningaasat isertitat iluanaarutit annertunerpaartaat juullilernerani tunissutigineqartarput. Qujan. Soorlu atornikuurniarfimmi maani imaat isertitat amerlanerpaarpaartaat imaat juullilernerani qanoq ilaqutariinnut mikisunik meeralinnut tassa imaappoq 18-iineqanngitsunik meeralinnut agguaattarpugut qinnuteqarteriarlugit. Taavalu Nuummi soorlu ilannguteqqulerpaat isertitatik qanoruna inaarutaasumik nalunaarutigisimasut selvangivelse tamakkuupput uagut naamik imaat provinsimiikkatta imaattorlugu. Nalilersorniartarpugut aamma maani nalunnginnittorujussuusaramik ilaqutariit qanoq inissisimanersut taakkua ilumut akuerisariaqarput imaluunniit naamik ukua tamarmik suliffeqarput imaluunniit arlaatigut. Taavalu pisortat pisussaaffii sinnernagit ila. Soorlu kommunimi ikiorsiissutini pisinnaatitaaguni imaluunniit arlaatigut. Taakkuuku saniatigut juullip amerlasuunut pingaaruteqartarami katersuuffiulluni taavalu meeqqat qanorluunniit tunuliaqutaqarunik misigisaqarfigisaramikku aamma sunniuteqarfigerusuttaratsigu taamatut periarfissaqanngitsut qanoq taassaavara. Nalinginnaasumik inuunerminninngaanniit allaanerulaartumik nuannernerusumillu neriuppugut juullisiorsinnaaqqullugit. pissaqarnerulaarlugit. Taava gavekortiliortitsisaratta. Uani akuersinnaalerpugut. Gavekortit pisiniutigisinnaasaannik. Brugseni suleqatigivarput ukiut arlallit. Pisiffillu aamma imaattornikuugaluarpugut kisianni Brugseni massakkut suleqatiginikuuvarput ukiut arlallit. Taavalu piumasaqaatigisarparput imigassanut tuppamut, iluanaarnut spillinut qummoortartunut tamakkununngalu atorneqassanngitsut taavalu aamma kontantinngorlugit, aningaasanngorlugit siuneqarsinnaassanngitsut. Kununnguaq Olsenip Maniitsumi Røde Korsip immikkoortortaqarfiatalu kissaataasa ilagigaluarpaat taamatut juullilernerani ilaqutariit meerartallit amerlanerit ikiorsinnaanissai. Soorunami killeqarpoq, qinnuteqartut tamaasa agguaassivigisinnaaneri ajorpagut, taamaammat tulleriiaarisariaqartarpugut. Qujanartumik kisianni aamma soorlu ukiut kingulliit eqqaamanngilara qassiunerput Nunafonden tapiisarami 15.000 kroner. Taavalu aamma 2020 decembarimi imaattoq Ilatta suliffeqarfiit maani pingasut aamma tamarmik immikkut 3.000 kroner tapiipput. Taavalu sinnera uagut maanngaanniit agguaasseriaaseqartarpugut soorlu ilaqutariinnut aalajangersimasoq grundbeløb. Taavalu meeqqat amerlassusiit najoqqutaralugu meeqqamut ataatsimut aalajangersimasoq taanna ataatsimiinnitsinni aalajangertarparput qanoq annertutigissanersoq. Taava soorunami agguaassinnaasagut killeqarpoq, qinnuteqartut assut amerlasaramik amerliartorpasillutillu. Taamatut ikiuisinnaaneq aamma attortinnanngitsoorneq ajorpoq. Uagutsinnut assut iluaqqutaa taamatut agguaassinnaalluta. Soorlu 2020-mi taakku tapiissutit ilanngullugit 63.000 missaaniinnguatiarpoq agguaassinnaagatsigit assut nuannerpoq. Taavalu aallertaramik maanga taakkununnga gavekortinik. Aammalumi telefonikkut qanoruna. Qujasertaratsigit tuppallertartupiloorujussuupput amerlasuut. Aammalu maanga pigaangami aatsaat paasigamikku qassit koruuniunersoq. Nuannaajummersuarpasittarpoq tuppallaarlugu. Ilannguisa qiartalertarpaat. Pikkunartartorujussuuvoq ilaatigut. Qanoruna. Misiginartarluni tassa qaariussuaq imaat. Taperserusuttagut tassa taakku. Inuttassaminnut tupput. Taama.